Panchi loves to eat watermelon. Today is summer. Nakikisa si Panchi sa summer natin ngayon. Diba, Panchi? Panchi, mamigay ka naman. Gusto mo halo-halo? Yum. Yum, yum. Social mo. Buko. Gusto mo buko? Naglilihi ka? Naglilihi? Ha, Panchi? Ikaw, kulit. Oo, naglilihi ka ba? Hindi po, amo. Panchi, mamigay ka naman. Diet ka? Diet? South Beach diet ba yan, Panchi? Sagad to the boss. So, ano yan, Max? Panchi, are you aware that you are been watching... Hoy! Psst! Wala natapos yan sa akin. Yung sinasabi ko. Ayan. Kasi yung pakwan na yan, medyo nabugbog yata sa ref eh. Sobrang dami. Kaya, binigay ko na lang kay Panchi. Ba, Panchi, no? Mua. Panchi. Bagong ligo yung aso niyan. No? Panchi. Ganyan ba kumain ng pakwan? Tibo to, oh. Wala na yan. Sagad na yan, oh. Hindi naman yan balot, eh. Panchi. Guess, amo. Sakap, amo. Oh. Sinimot talaga, oh. Pati buto. Itong pakwan. Tapin si itong pakwan. Oh. Simot po. Ito yung buto. Aray. Panchi. Oh, may natira. Ano yun? Gaya-gaya ka sa akin, ah. Panchi. Mama. Ay, ang pangit na ng ilong mo. Hindi na kita nagugupitan, no? Wala yung gunting, eh. No. Wala gunting. Ayan na. I'm washing. How does it taste, Panchi? Delicious? Dapat lang. I wash it. Bye-bye na. Bye-bye. Sarap. Bye-bye.